Хаттарҙың да була төрлөләре. Берәүҙәре ҡала ғүмергә. Кеше итһә һине берәүҙәре яндыралыр ҡайһы күмергә. Анттар биреп яҙған хаттар була. Була хаттар йөрәк ахтары. Тапшырылмай ҡалған хаттар була. Яҙылмаған хаттар шикелле. Яндырылған хаттар була. Һүҙем яндырылған хаттар хаҡында. Ул хаттарҙы атай яҙа ине. Яҙа ине һуғыш ҡырынан. Еңеп ҡайтырбыҙ тип дошмандарҙы яҙа ине һәр бер хатында. Береһе бигерәк иҫтә. 1942 йыл. Апрель ине. Һаман хәтерҙә. Әсәйемдәр ҡамыл яндыралар Байҡыуаҡ тигән бер ерҙә. Атайҙан хат көтөп мин почтаға сәғәт һайын барып урайым. Ҡапыл шунда телефондан хәбәр. Атай үҙе өндәшә. Кырпашауда, фронтҡа үтеп бара. Сапты мәсәйемә. Нимә булды һуң? Әллә хат? Юҡ, атайым үҙе. Ҡайҙа? Кырпашауда. Беҙ ауылға торҙа сап. Атайың һуң нимә тине улым? Бик асыҡмайһығыҙмы ти? Яҡшы уҡы улым ти. Әсәйеңә ярҙам итешеп тор ти. Тағы нимә ти? Тәмәке тартма улым ти. Һин һуң ни тинең? Немецтарҙы еңеп ҡайтығыҙ. Берлиндың иң бейек еренә, Пожарный һарайының башына байраҡ элеп ҡайтығыҙ тинем. Һандай. Пожарныйҙа буламы ни бейек ер? Һиңә генә бейек ул. Йән фарманға сабып килеп индек Силсәүиткә, почта йортона. Йәғәфәр был һинме? Йәғәфәр тим! Тик атайым өндәшмәне. Әсәйем сәсе туҙған килеш беренсе тапҡыр үкһеп иланы. Эй, илаһым! Беҙгә бер хат менән кер һабыны алып килде әллә кем берәү. Шул һабындың эсенә атайым ҡул сәғәтен биреп ебәргән. Һуғыш бөттө. Еңеү көнө килде. Беҙҙең атай һаман ҡайтманы. Аслыҡ ине. Сәғәте генә ҡалды. Ул сәғәттә әсәй һатманы. Тик-тик, тик-тик типте йөрәк көнөн, төнөн, таңдар атҡанда. Ә һалдаттар ҡайтты. Ҡайһы ҡулһыҙ, ҡайһы аяҡһыҙ. Хатта бейештеләр ағас аяҡ менән тыҡ-тыҡ килеп еңеү туйында. Күрмәнеңме ағай атайымды? Күрмәнеңме атайымды? Юҡ, күрмәнем. Ҡайтыр әле, ҡайтыр, тинеләр. Ә һүҙҙәре шикле инеләр. Ә күҙҙәре йәшле инеләр. Ҡайтыр әле, ҡайтыр, тинеләр. Йондоҙҙарын алып бирҙеләр. Һыңар ҡулы менән һөйҙөләр. Шәп кеше ине Йәғәфәр, тинеләр. Әсәйем аҙаҡ атайың үҙе ҡайтмағас тип хаттарҙы янып торған мейескә ырғытты. Бер генә хат ҡалды. Ни бары?